¿Cómo sé? Porque te estaba como una puta y chambeaba los sábados. Habla, pe gordito el G, dicen. Bueno, soy el gordo LG. No te responde. No responde, mano. Yoriel. Debe estar jateando. La gente duerme ahorita, weón. No sé qué chavo despierto. Yo duermo hasta el mediodía, hasta la una, weón. Y cómprale esto al cholo, dicen. ¿Qué es esta mierda? A ver. Para que no ronque. ¿O qué? Bueno, ¿qué opinan que te estoy diciendo a Pollonet? Que vengan a grabar y nadie se levanta. ¿Qué tienen, eh? ¿Qué tienen que no se levanta la gente, mano? Pueden levantarse un toque. Pueden levantarse, causa. Bueno, Nacho se ponía en la huevada para. Gente, ¿dónde se ponía en la huevada de las metas? Bueno, no me contesta nadie. ¿Cómo chucha prendo IRL sin. ¡Pollo! Causa. Nadie me contesta, viejo. ¿Dónde se ponía la huevada para cambiar la hora acá en la meta? Esta huevada acá se edita, no se edita, ni cagando. No, no se edita, ¿ven? Esa hueá de meta de subs no se edita para nada, hermano. Esa hueá de la meta de subs se. Pero es en algún lugar, hermano. Pero no sé en dónde, weón. ¿Alertas? Acá. ¿En su batón dónde es? ¿Acá es? Yo sí soy burro, ¿no? Dice que es en Widgets, pero ¿en qué parte? Está en Widgets, hermano. Contador, encuestas, gol de suscriptores. Acá. No, acá no es. ¿Dónde? En su batón debe ser, ¿no? ¿Dónde acá? Acá, especie, no. Ya, pero debe haber una configuración. Espérate. No hay ni mierda, mano. ¿Dónde chucha se cambia la meta, weón? En el anterior, dicen acá. A ver. ¿Cuál de suscriptores acá? A ver. Acá hay gente. Acá es. Es subscribe goal, pero te van a crear uno y acá es. Cantidad de gol, cero. Cantidad de gol, uno. 500. Cantidad inicial, cero. No, ¿cuánto estamos? 320. Ya. ¿Así sí o no? Y acá cambia el nombre. Meta de subs. Ya. Haría. Ya, duración 7 días, reiniciar. Pa. ¡Uy! ¿Qué fue? Dicen que mi hueva. ¿Ah? Ya, y esta tengo que pegar, supongo. A ver. Es inteligente, hermano. Pa. Ahí está, mano. Soy muy chimba ya. Ya me paso de chimba ya, firme, espérate. Tengo una en carretera. Ya está todo, ¿no? En carretera. ¿Por qué se ve así? Acá también ya está, acá ya está, acá ya está. Ya listo. ¡Oh, puede levantarse, pollo! ¡Franco! Nadie se levanta, mano. Chuchago, ¿ah? ¡Pollonet! Otro conchazo, mano, no se levanta, mano. ¿Qué fue? ¡Pollo!
cago de hambre, mano. Bien cagado, no hemos cenado ayer, weón. Así que me cago de hambre bien cagado, bien cagadito. ¿Quién quiere sub? Dice Mamita G5. Mamita G5, manda tu cariño, pe viejo. Voy a los cuartos de parlante y se está cagado, mano. Gordo, te pasas abusivo. ¿Cómo el bebé va a dormir en menos de 15 horas? Mano, es que la vida es así. Así es así, la vida tiene que ser así. ¿Qué es esta mierda? ¡Ay! Esa gente está cagada para editar huevadas, mano. Mano, ayer ha sido un buen baje esa va de las peleas, weón. Le han sacado la mierda a todo el mundo, weón. Creo que el más afectado ha sido Ronchas el día de ayer. Ronchas Kun. Creo que Ronchas Kun ha sido el más afectado el día de ayer, Se van a llorar con marimba. La concha de su madre que ves acá que es de vaca. ¿Qué es esto? Este concha de su madre que ves acá, que es la vaca, se ha comido un sapo. Y este hijo de perra que ves acá se ha comido el otro sapo, ¿no? No voy a volver a comprar animales, ¿no? Pequeños, sabiendo que tengo un tiburón, ya porque este es un tiburón, ya, y este es como una carpa. Y la carpa se come de todo prácticamente, ¿no? Así que es una pena, la verdad. Se quitó su hueva de sapo. Loro. Y hablando de Kiara la más bellita, hablo del tema del país, Loro Sustanto. Gracias por la sub. Gracias, mamita hi-fi. Oh, mano, la gente está chorando lindo en las suscripciones, ¿no? La gente está achorando, pero hermoso, mano. Toda la gente, mira, mamita y hi-fi. Toda la gente. Uy, hablando de tiendas, ¿cómo mierda va mi tienda, Tienda. No me digas que ya van a llegar los puntos. 1.800.000, 2 millones. La PC y el Play. Ranking. Ya van a llegar, mano. ¿O ese imbécil de Levit está acá? Levit. Este nunca no tiene vida, ¿no? Concha de tu madre. Te voy a bajar 1000 puntos, Levit, porque me das el pincho, mira. A lo mejor no toco tu huevada porque me voy a huevear. Mejor no toco. Me voy a huevear. Me voy a huevear muy elegante. Gordo, compra ahorita el Play 5, está a 1700 o remate. ¿Ya está? No. ¿Por qué estás mal, pollo? Mira, en la huevada, gracias por la sopa. Mira, en la huevada, gracias por la sopa. Escúchame, mira cómo se ve. Ahí está él. Ya no. Bueno, todo el mundo tengo que comer. Vale, bueno. ¿Dónde te has ido a comer? Sí, a tomar desayuno. Esto tan cagado, tú no comes nada, onda. Sasha. ¿Dónde estás, chaca? ¿Dónde estás? Atención. ¡Ñaja! ¡Vamos! ¡Vamos ya! ¡Vamos sin mierda! Estoy bien dormido.